wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Kami muliakan, kami takzimi akhinal fadil, sahabat kami Ustaz Haji Fatur Rahman. Yang kami muliakan Ibunda Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang beserta seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim, khusus keluarga besar almarhumah Hajjah Ratnawati binti Abdullah Samad yang pada hari ini kita mengenang 40 hari wafatnya beliau, dan juga almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra binti Anda Guru Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Dan hari ini diperingati 100 hari wafatnya. Olehnya itu, mari kita bersama-sama sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Ratnawati, sekaligus juga untuk almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin, wa khususan ila arwahi almarhumah Hajjah Ratnawati binti Abdullah Samad wa almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra binti Anre Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, kaki napasitaru Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masaginae. Walaupun sebenarnya acarata adalah acara duka dengan mengenang wafatnya almarhumah Hajjah Ratnawati dan almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra. Usampaikangngi makkeda, iyaro yasengnge allalengeng atuo-tuongeng lino, memang Nabitta biasa narampe. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tapi iyaro mega molai. Untuk amateangengnge Iya idi engka hadir oke termasuk iya. Depa nato massu pole ri wettanna indo'e, iya janciangeng memenni amateangengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya SD mopi ko to massikola, iya gurui memenni. Kelas telluki SD ni pagguruki. Yang ditentukan oleh Allah sebelum lahir itu ajal yang pertama. Yang kedua adalah jodoh. Yang ketiga adalah rezeki. Kemudian yang keempat adalah keadaan. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala nappaki massu mita tajang. Dan itu ya janciangeng. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Jadi, iya idi okko tu okko lino sitongenna pura makkedai to panritae, kitab sudah ditutup, pena sudah disimpan, tinta sudah kering. Jaji tattutu'ni kitta'e, marakkoni dawa'e, pura toni ipabbiring potolo'e ipakewe maccata di Lauhul Mahfuz. Makanya alena almarhumah itu pura najjanciangeng memetti okko yolona Puang Allah Ta'ala, riolo de'napa namassu mita tajang okko lebo'na iya tanaewe. Cuma memang yasengnge amateangeng engka saba'na. Supaya iyaro nonroi tauwe mappasanre na tannia malakul maut isalahkan. Pa de to tu gaga tau ko matei, de to tu gaga tau maringerra lokko malakul maut, de gaga. Yako makkutanaki, magi na mate yanu, majai na sedding. De tu nakkeda lakal maut muddui nyawana. De. Padahal itu tugasnya. Makkedaki, magi na mate yanu, malasai. Magi na mate yanu, majai na sedding. Magi na mate yanu, kecelakaan. Semua bersandar ke asbab. Tapi sampaikangngi engka asbab mancaji pammase lokko tau matewe. Jadi engka asbab. Aga asbab mancaji pammase lokko tau matewe, termasuk engka haddese'na Nabitta makkeda, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, itu setara dengan ampunan dosa selama 1 tahun. Kato riwayat rampe makkeda, siesso siwennimi tauwe malasa, sitau dosana ipaccingi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sitongenna lasae pasusu dosa. Iyanatu ampai idi umma'na Nabitta, mega ladde tu jalur pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Dari wudu ke wudu, majjenne'ki lokko jenne'e pasusu dosa. Sempajang parellu lokko sempajang parellu e pasusu dosa. Sempajang juma lokko sempajang juma e pasusu dosa. Dari umrah ke umrah penghapus dosa. Dari haji ke haji penghapus dosa. Dari Ramadan ke Ramadan penghapus dosa. Dari penyakit ke penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi mega ladde tu pas pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ko to majjenne, dosa itu tallegga, ko to majjenne si pallawangenna iyatu napaccingi Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge makoto. Iyako to massempajang parellu, makkeda Nabitta, iyako roko sibako sujui ummakku ko massempajangngi, taddenna'i dosana pada taddenna'na dodongnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai ko to massempajang maringeng pappeneddingnge ko to pura mabbere selleng. Matana tu pappeneddingnge ko tamani wettu sempajangnge na depa to massempajang, samanneng kaseddi bebang. Tapi iyana to purana mabbere selleng, tappa samanneng ka gaga legga, maringeng pappeneddingnge. Ri sesena tau toli magala'e massempajang, iyami ko mappettu-pettui pada-pada mo. Iya, jadi pede matana mi ko massempajang. Iyanatu hikmahnya sholat. Iyatona tu ampai ko lalenna sempajangnge dua onrong pake kalimat subhana. Nasaba iyatona tu onrong massusu dosa. Kega iyaro, iyako rokoi subhana rabbiyal azim. Sibawa ko sujui subhana rabbiyal a'la. Makanya yang disebut memang itu ruku sibawa sujud. Iyanatu ampai engka tau panrita ko hikmah, tania fikih. Iyako hikmah makkedai, makanja ko to roko sibawa ko to sujud ipettettaiwi supaya mega dosa, mega dosata lega. Iya. Pa ko cinampa ladda mi roko, depa na taddenna na tottokko. Ega makkiro. Jadi itu anunya. Itu ampai Nabi itu biasa sholat agak lama sujudnya. Ya muro ibaca de toga tambahan, ya matoro subhana rabbiyal a'la, tapi diulang. Engka tu penjelasanna gurutta Kali Sidenreng almarhum makkeda, iya ko penjelasanna kita pikir, pappikir makkeda, iya ko nabitta katellu nabaca, apa nabitta dega dosana. Iya ko nabaca katellu, appalang maneng. Iyopu idi mega dosata to melo massempajang, iya ko katellu mi baca depa nacappu dosae. Iya ko ibaca kapitu nappa icappu dosae, tapi depa gappalanna. Itu begitu. Jadi itu penjelasanna gurutta Kali Sidenreng almarhum. Makkedai, dan dia mengambil pendapat itu dari alena pangulutta Imam Abu Hanifah. Itu. Kemudian, alena almarhumah, siaga je ronakna, Ustaz? Empat, laki-laki, perempuan. Tellu rone, siddi makkunrai. Iya, alhamdulillah. Upasengi makkeda engka to tu laleng asalamakeng, idi tau matoae de napole okko idi. Tapi pole okko wija-wija. Dua tu hadiah pole okko wija-wija. Nomoro siddi syafaat pahala. Biasa tangkalinga istilahna tau matoae riolo makkeda, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Biasa tangkalinga. Iya ko tau laingnge murennuang buta rapa ko. Aga maknana? Itu syafaat. Iya makkeda iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Magi nakkeda buta ciwali? Nasaba iyaro anana'e, iya ko engka ana'ta nassempajang, engka appalangngi lolongeng. Iya ko engka ana'ta massidekka, tania idi nassumbangeng, tania. De nakkeda almarhumah, tidak. Untuk alena. Jadi ko massempajangngi ana'ta, mangaji ana'ta, engka tu appalanna lolongeng tomatoae, indo'na, sibambo'na. Jaji dena tania pahala ikhususkangngi, tania. Yasengngi syafaat pahala. Jadi bettuangenna engka mulolongeng siwali ko makkasiwiangngi wijammu. Iyanatu ampai ko engka tau manang manrasa ladde'i. De toga tau manang okko. Iya, iya. De topa natiti, Bu, nappai koma. Gitu. Iya. Iya. Jadi iya tu wija-wijae, engka leteang asalamakeng pole ko ana'e. Engka dua tellu haddese'na tu. Engka haddese narampe Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Yang kedua, siapa yang memiliki dua anak yang meninggal tapi dia belum balig, anak wali, istilah tadi. Sapa depa naballega namate na nabiccu, makkeda Nabitta, itu ibunya diberikan jaminan oleh Allah. Anak itu tidak akan masuk surga, dia akan selalu menunggu di pintu surga. Iya. Jadi itu ko leteang asalamakeng itu. Cuma mega mi tu tau makokoe, de nalolongeng iyaro. Nasaba magai, dia berbuat syirik. Nasaba iyami ro tolak itu. Iyanatu ampai setangnge makkuraga, pakabiling-pilingi tau engkae anak biccu mate. Maderri tuli engka mappanippiangngi alena makkeda deje, makaleleangngi je onraku, makkeda la anakku, padahal setang. Iyanatu biasa nakkibuarengngi ranja, tau-tau nallia waju-waju, padahal anakna matewe nallia waju-waju, iya tuwe de nengka nalliangngi. Tapi de to gaga kodi. Iya. Iya. Makkie. Iyanatu iya ampai saya mengambil langkah, langkah istilahnya antisipasi. Makkeda idi makkunraie supaya de napakabiling-pilingi ibellisi, usahakangngi sempajang wittiri memengngi nappa matinro. Assempajang wittiri memengngi nappa matinro. Apa iya tapura mo mawittiri, de namungkin nagangguki jing. Ndak mungkin. Iyanatu ampai tau pura mawwittiri tu, de tu nakatulu-tulu maja. De. Iya to tu jaminanna wittiri e, nasaba makkeda memettui Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, siapa yang berwitir, maka dia berada dalam genggamanku. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko meko mancaji walli, awittiri bawang no nappa matinro. Karena itu adalah kekasih Allah. Iya, mega apa tu tau, Pak, de nawittiri? Mega. Iya, de namariga ko moto pi tawittiri de. Engka tau lao mattarawe, pura mattarawe de nawittiri. Nah, iya ku iya awittiri memang ni, nappa ki rewa. Iya. Iya mi ko meki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Aja tawittiri pemeng, sisenni mawittiri. Karena memang tidak boleh dua kali witir dalam satu malam. Walaupun matu engka pendapat makkeda ijama sisiddi. Naipaggenna iya ronna, kattellu to. Tambai ciddi to massempajang jo sirakang, nappa itutu. Itu kalau saya itu, saya belum dapat kalau hadis, yang hadis itu la witrani la fil lail. Dena wedding akkadua te mawittiri siwenni. Nah, itu. Jadi cicami te mawittiri. Tapi tania tu pattutu na iya manenna sempajangnge. Jaji, iya ko puraki massempajang wittiri, dena mariga massempajang tahajud ki, tapi jangan diulang witirnya. Iyamitu nasengnge Nabitta pattutu, menurut penjelasan atau panritae, pattutu nasempajang parellue. Makanya ko puraki massempajang mangaribi aja tawittiri, purapi issa. Iyanatu nakkeda akhirkan witirmu. Maksudna akhirkan, purapi issa nappa ko mawittiri. Aja tapahangi makkeda sininna sempajangnge tattutu'ni ko purani mawittiri. Tidak. Hanya sholat fardu. Iyanatu ampai wittiri dikerjakan di malam hari, nanti sudah isya. Makanya makkeda Nabitta akhirkan witirmu. Itu. Kemudian, yang kedua, saya wasiatkan ini. Makkeda karena kali itu asalamakeng to, itu puluh ku bija-bija. Iya ko engka anakta nakkibua deceng mo, sukkuru'ni. Namo de napatujuiki, tette to engka lolongeng. Tette engka talolongeng. Iyanatu ampai makkeda pede megai anak, pede mopa i tauwe. Iya, aja na tatajang iyaro makkeda PNS pi anakta apa pi nappaki aseng maupa de. Yang penting massempajang ni anakta maupa ni. Iya. Yo pokok iya tu makkeda de narajin mangaji de naga, yang penting macce mangaji. Iya, apa iya nassempajang tu mangaji ni. Iya, apa de na nabaca na tu Fatihah. Iya, itu. Itu kuncina. Iya. Na nabaca na tu korangnge, iya ko korangnge nabaca kan mangaji matoi. Itu kuncinya. Tapi leang itu barakka'na ko korangnge, apa iya tu yasengnge syafaat je pattulung. Na iyaro yasengnge syafaat mega-ega. Jadi sebenarnya iya tu makkeda engka na istilah makkeda iya ko wija-wija murennunga buta ciwali ko nasaba memang engka jalurta. Iya tu decengnge napigau iya ana'e tabbagi dua. Engka nalolongeng langsung alena, mutlak nalolongeng, engka to hadiah lokko tomatoanna. Engka hadiah lokko indo ambo'e. Engka mi tau panrita makkeda, iya mi ko de muhakekai anakmu, de mulolongengngi. Apa setiap bayi yang lahir itu tergadai. Maka tebuslah ia dengan akikah. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, ko engka anak, namo de nagenna 7 esso jajinna, najajinna namate, tette muhakekai. Namo siesso mi jajinna namate akikaiwi supaya mappunnaiwi. Nah, itu ada pendapat itu dan itu kebanyakan ulama pakai. Aja tatajangi makkeda 7 esso pitu na, ya ko de nagenna 7 esso. Walaupun engka pendapat makkeda 7 esso. Iya. Jadi iyaro magi na berbeda, Pak Bu. Lawita ko kita pikir makkedai penjelasan atau panrita, iyaro akikae dianjurkan karena kelahiran anak atau karena 7 harinya. Ah, kan makkiro. Iyaro nonri berbeda. Makkeda iyagaro akikae dianjurkan karena anak itu lahir dalam keadaan hidup atau karena sampai 7 hari. Makkeda to panrita laingnge, de, iyaro akikae dianjurkan karena kelahirannya, bukan karena harinya. Itu harinya adalah sunnahnya. Jadi sunnah akikah pada hari ketujuh. Iya ko de nadapi 7 esso namate, akikaiwi. Tette muhakikai, karena akikah itu diperintahkan karena kelahiran anak, bukan karena 7 harinya itu anak. Jadi itu kuncinya, sehingga berbeda pendapat. Pada muia tu anu, Bu, aga senna je, berhubungan. Berhubungan suami istri di bulan Ramadan siang hari. Deto nengka tapi gaui. Oh, deto. Makkuye. Engka tu pendapat, termasuk Imam Malik, tania berhubungan bawa, Bu. Namo manrewe sengaja tanpa uzur. Iya tu mattola puasa to 60-na essona. Maega ni nakenna. Alasanna Imam Malik aga? Ini walaupun de' na iya ripake kan, saya kan pakai masih mazhab Syafi'i. Ya ko Syafi'i itu kalau makan ya ganti satu. Kalau berhubungan baru ganti 60 kan? Kalau Imam Malik tidak. Iyaro larangangnge makie, penjelasan Imam Malik. Saya harus jelaskan ini supaya kita paham. Makanya iya garo berhubungannya dengan suami istri, apakah itu zina atau tidak? Kan bukan toh? Iya ko berhubungannya siba lakkaitta, suami istri kan bukan zina. Itu halal. Tapi kenapa dilarang di siang hari di bulan Ramadan? Karena itu bihurmatil, menghormati Ramadannya. Jadi tania berhubungan bawang, namo manre ko ko ramalangi, enneng to pulona mutolai. Karena menghormati Ramadannya. Itu pendapatnya Imam Malik. Nasaba makie, makanya Imam Malik, engka tau matu makalasi, ako engka botting paru. Manre jolo nappa berhubungan. Siaga natolai? Kacidimi. Kacidimi natolai to. Nasaba yang membatalkan puasanya bukan hubungan, tapi makan. Manre jolo atau minungi jolo, nappa berhubungan siba pasanganna. Kan de' na 60-na natolai, cidimi. Apa makkedai, urusa puasakku. Amakiro. Inilah sehingga alasannya Imam Malik mengatakan tidak. Pokoknya makan dengan sengaja berhubungan sama-sama ganti 60. Itu kuncinya. Apa engka tau matu makkeleng? Apa napikiriki naseko berhubungan nggak 60-na tolai, tapi ako manre ka jolo, nappa berhubungan ka cidimi utolai. Wah, manyameng iye. To manre bang mani jolo. Irusak jo puasa nappa berhubungan. Itu sehingga Imam Malik itu menutup jalur itu. Jadi, yang penting tapahangi makkeda makie. Engka kama matu paccarama ko masigi ko ramalangi taruntu makkeda pokokna tau manre ko maga pokokna 60 diganti, kada wayana pendapatna Imam Malik. Itu. Jadi, itu kaidah-kaidah hukum-hukum fikihnya. Kemudian, engka to tau tu salama gara-gara anakna. Makkedai Nabitta, iya ko engka tau mate nasabbara keluargana, tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala, degaga iwalekeng iya tu tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tau matewe ga nassabari nasalama iyaro, tania. Tapi keluargana. Iya haddesa e ku ikaji dalam tasawuf, bukan fikih ya. Kalau dikaji dalam tasawuf, iyanatu ampai iya ko engka tau keluargata mate, aga istilahna ro, de wakkeda mario marennuki, apa iya ko makkeda mario marennuki salai. Makkeda marioki itu, tapi kalau ulama tasawuf mestinya marioki. Iya ko matei gurutta, matei kekasih kita itu meninggal, mestinya marioki. Ko menurut tasawuf, magai. Makkeda kekasihnya ingin bertemu dengan yang dicintainya. Apa iya tu tau matewe, tau melo lo siruntu Puang Allah Ta'ala. Na iyaro ka Puang Allah Ta'ala tuli mewe lo siruntu. Massempajangngi alena mewe siruntu. Kan massikkiriki, mangajiki, degaga maladde ipominasa kecuali ingin melihat wajah Allah secara langsung. Sebagaimana Rasulullah melihat wajah Allah ketika Isra Mi'raj. Jadi maladde naporiorang te siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Na de mulle siruntu ko de mumate. Jaji iya tu tau matewe tau lona siruntu. Berarti de nawedding to masussa. Mestinna lai ikhlaskanmi nasaba laoni siruntu sibawa Puangnge. Makanya makkedaki kembali ke rahmatullah. Tapahani, Bu? Jadi, iya ko matei lakkaitta, kadaki, "Alhamdulillah." Jolo, jolo. Tennia iyaro lakkaitta matena na to makkeda, "Alhamdulillah." Makkedaki aga? Laoni siruntu tau ripojinna. Laoni siruntu sibawa puanna. Makanya dalam tasawuf itu kita tidak boleh menolak takdir Allah. Iya carana itarima makkuiro. Tapi magi na to terri? Karena kecintaan kita juga kepadanya. Kan makkiro? Tapahanni? Iya, aja, tapi aja tasalah paham, ha? Apa iya tu ko pattareka mawatang. Nasaba iya ko deni paham maderri makkeda tau masalah topa iya mate lakkaina nakkeda alhamdulillah. Ya kan? Iya. Kan kadang-kadang masalah. Padahal itu kuncinya. Jadi orang yang cinta kepada Allah dan Rasulullah, kalau ingin ketemu dengan Rasulullah, ingin ketemu dengan Allah, meninggal. Maka orang yang meninggal disebut kembali ke rahmat Allah. Makkitu. Jadi, tapi itu hakikatnya ya. Makkeda mape to terri, dena marigaga. Makanya Nabi itu tidak melarang menangis. De nattengi tauwe terri ko amatengengngi. Nattemmi Nabitta de to ikhlas tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Apa alena mappinreng, ka dega yappunnai to. Sunge'e deni yappunnai, nappinrengemmi. Pakkulleangnge engka mate. Parengkalingae, ka doccilie maddekke okko lahiranna, tapi iyaro marengkalingae ka parengkalingaemi. Makanya engka tau pa engka mui doccilinna maka lebba na de nangkalingai. Apa katanya doccilie marengkalinga, parengkalingaemi, ala mi iyaro. Kata paham itu? Jaji aja takkeda tuli engka mi aro parengkalingakko, pa tuli engka mui doccilikku de. Engka mui doccilie tuli kedo-kedo na de ni angkalinga. Matae makkoto, engka mui lala, de na naitai. Na makkiro. Yo poko de metto ga matanna memang. Nasaba pakkitaemi tu tennia matae. Ala mi matae. Makkiro atie pappinra maneng mi de gaga. Iyanatu ampai de naweddingi ruba pabberena Puang Allah Ta'ala, Bu. Kan anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, yanu makko anninna. No? Aja nani paleste. Iya. Iyanatu ampai, Pak, ko puraki mabbaine makkeda, "Saya mau puaskan istri," aja bawanna de tullei. Puang Allah Ta'ala lagi matorokangngi naruba mopa, apalagi ko idi'mi. Iya. De tulle puaskangngi makkunrai, apa manessa Puang Allah Ta'ala na lagi malengngi naruba mopa. Iya. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya, amang, amang. Kemudian, kan iyanatu to makkedami hak pakai, tania hak milik to. Ah, iyanatu nakkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Pole okko manengngi Puang Allah Ta'ala narewe lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko mammulai kabur pakkitatta, aja takkeda, "Magi je matakku na buta?" De, akkedaki, "Eh, Puang, talengnga, tapattettekengnga pakkitakku supaya weddingngi upake mangaji." Rewe tu pema ko kaburi. Makanya itu guru-guru riolo ko mappangaji, maderri tu bulu matanna, meni nasampo matanna, tau matoa kasi, tapi dia tidak pakai kacamata. Magai? Karena dia memang minta. Ah, kemudian, jadi upahangi kia, iya tona tu ampai Nabitta, nasuroki sidekkai watakkaleta. Napassidekkana watakkalewe naseng Nabitta, itu dua rakaat sholat sunnah duha. Nah, jadi iya tu tau madduhae, ipassalama tu watakkalena. Engka tau panrita ka pahikmah ya, makkeda pahikmah, iya ko passidekkana watakkale berarti pattolak bala, pattolak watakkale kan? Ah, iya ko meko tuli makanja parengkalingatta, makanja pakkitatta, tidak mudah fisiknya lelah, maka suruh sholat sunnah duha muduan rakammi. Natolak iyaro balae lokko watakkalena supaya dijaga penglihatannya supaya tetap utuh, nasaba nasidekkaiwi matanna. Tapahanni? Nah, iyanatu nakkeda as-sadaqatu tadfa'ul bala, tapi passidekkana watakkalewe tu dua rakaat sempajang sunnah duha. Nah, itu. Tapi ya ko makkedai labani, Ustaz, kaburni pakkitae.